Bishop Kisembo naagira ngu obusinguzi bw'abaana nibutandika n'okufayo kw'abazaire. Omwana kusoma kurungi oine kumutamu sente, arye kyamusana, asome kurungi, omusomesa abe motivated. Na public schools naho abaana baitu tubainayo, naho nitugamba abazaire nabo basasure sente ebya busa na murago bikakora ki? Bikahwayo. Hoona nabwe, Omureeberezi Kisembo ashabire abaana okutaho omutima bakashemeza abazaire baabo abarikugwa ahaiguru nk'obushaato kubareeberera. Listen attentively. I always talk about the 3 H's, the head, the heart and the hands. So all these doctors, these engineers you're hearing about, the accountants, the lawyers, the judges, boona bakasoma, bakakora ki? Bakasoma n'amaani. Obu tusoma Baibuli turora Omukama Solomoni nahandiika omu kitabu ky'Enfumo esuura 13 orukarra 22 ngu omusaija rundi omuntu omurungi nuwe aleka itungo ery'abaana b'abaana be. We Moses Atera ori Headmaster wa Global Junior School ayihiriire aha yaashaba abeegi b'ekyamushanju omu ihanga obutatiina bigyezo bya PLE ebirikutandika nyenkyakare na n'ekigyezo kya Social Studies. My advice to them is they should be strong and courageous that these exams are like any other exams that they have done as the weekly tests that they have been doing. Nebaza aba Bishop okwija ghano ku Global Junior School okwidha okuta ku baana baife emikono era mbebaza inho mwebalire irala n'okusabira abaana baife aba P7. Bishop okwija kuteekaho abaana banu emikono n'okubasabira esaara kuba abasinguzi kuba nibakora ebizamu kya P7. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana.